Sommagliotta Pronto? Sommagliotta Pronto? Sommagliotta Pronto? So Iberi Sommagliotta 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 Bon tempo Chi è la signora? Chi è la signora? Sommagliotta Pronto? Sommagliotta Pronto? Pronto? Sono Maglotta Pronto? Sono Iberia Sono Iberia Sono Iberia Il Direttore è da Sare Che fai rompendo i coglioni? Ma guarda io non ho dei coglioni a nessuno Ma guarda perché Eh perché va un cazzo? Ah ma allora guarda Senta che mi state dato? Senta loro mi hanno telefonato la miranda adesso Io non ne sapevo niente Mi hanno telefonato la miranda Ma che ci leva le scusi della faccio Oggio E questa cazza la vado i cedì Eh perché va un cazzo? Mi hanno telefonato loro Guarda Sì signor va bene Ma non c'è tutte le cose Ma non c'è tutto Ma non c'è tutto Ma non c'è tutto Nooo Ma non c'è tutto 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 Pronto, pronto, buon tempi Chi è la signora? No, son magnotta Ah, eh, sì, dimarmi a telefono Il direttore di Sanno levata La Sanzioni? Come scusi, no? Ma io, io, quando raccontendo Questo è già un discorso Che abbiamo fatto pure altre volte Io non voglio niente a che vedere con la canzone Forse, ci siamo capiti Ancora, ancora gli funziona La mia moglie la lavata Sì, ma tu non ce l'hai Io non ce l'ho Eh, per figlia No, io ne vengo nate Rite con la inglese E me l'hanno nate in seconda mano Sì, va bene Comunque, ecco, a far fregare se va Bene Tutti mi sono lavata No, io non mi piglio niente Ah, no, papà Ma scusa, dove sei? Ma tu non domani La sposa figlia e la gliela dà Bravendà Mi scusa, mia Viene cazzo Non è una frega, bravendà Io non ho capito Perché voi Ti volete Apropiare Stas per l'etra Ma ti Mi metto la pompa Eh Stas per l'etra Stas per l'etra L'etra Stas per l'etra Summa Sano Exteri L'etra DЬra Am Su When Sort Grazie a tutti. Grazie a tutti.